Kardom, neli Sami Moromi Phangchopi, pini Hills Time Karbi Anglong thanji abang, non birta angton pen arjupon sinang. Government of Assam atum kapangdak pon atengsi pini Aru achiklo pho arni pen ahavar tin setame porphai hini malom pen ingkir pon, lason thotsi Karbi Anglong setame Dongkamukam ahavar ahithi along, Volongkom Aji ahithi, Diphu ahithi lapen Langhin Phuloni Center ahithi setame porphai hini pensi ingkir run laplo. Non mati Jethor Tokbi Riso Nimso Aterang atum pen Karlitang Sumila Ronghangpi aphan milur kaidunsi chikimo pon pado. Longbamon Rongphar reports, Hills Time Karbi Anglong. Justice! We want justice! No justice! No rest! No justice! No rest! No justice! No rest! We want justice! We want! Yes! We want justice! We want justice! No justice! No rest! No justice! No rest! No justice! No rest! We want justice! Tangte pini nanglitum dak kachesong pon nangkok aputhak abang nangpachini dun. Dak nelitum pini kachesong deng pon lake, ai, ilitum ebongso Karlitang Sumila Ronghangpi. Lasi alangliphan si nelitum dak chikimo ponlo. Lasi dak angko nelitum chikimo-et pen justice kehang program adeng ponlo. Lasi bangso aputhak ilitum Karlitang ebong mate ingjir Sumila Ronghangpi alangliphan mane justice longle tik nelitum kesang abang la kachesong abang ke ingtonte chesong pon verji. Lasi angko isi kachiningri alamthe lapulo, ilitum abang ke dak abang ke mane nelitum kadokave Jethor Tokbi arong riso ejang lapen sarpi sarpo kadokave anta mane kachesong abang ke pini pen cheng ponlo. Angko chuta nelitum cheng ponlo chuta. Angko lason thakthak si laso aputhak abang ke mane justice longle tiktak ke mane laso kechesong asai abang ke deng pon thuik biar po. Lapen kok that setame pivek nangji. Oh, nanglitum ke pini. Lapen hala Noyonmoni Borthakur lapen Prakash Bor. Prakash Borthakur aphan tame kok that abang ke pivek nangpo. Lalo. Today we have been here, like candlelight, We want justice! We want justice! We want justice! No justice! No rest! No justice! No rest! We want justice! We want justice! Until we will get justice, we are not going to take rest. So I request to the governments of Assam and Karbi Anglong Autonomous Council to give us justice in a proper and efficient way. So here today we are Jethor Tokbi Gaon, from the village Jethor Tokbi Gaon, and here we made a candlelight asking justice for late Sumila Ronghangpi. No, West Bengal along Trinamool Congress asong atum government vangdet pen aphi BJP karyakarta atum aphan West Bengal along kacheneng kachevolo aputhak pini BJP Langpher Mandal Committee ahin pen Langsomepi Development Block along Indian President aphan pimpur alo kapajir dam. West Karbi Anglong arlo Vothatlangso ahithi along keklem kedam kemesenji aphan chojor cholan bepar beha atum keklem mesenji aphan Uman Arong alongri sar habe atum Vothatlangso ahithi along hithi pranjam kejaipon. Dongkamukam pen Robinson Rongpi report, Hills Time Karbi Anglong. Maharapati along pen. Ladak abangke Maharapati Longri Sar Habe Amei along ke amei pulo. Lasi arnisi chetong nang. Ta nangpidun pensi lasi. Pen nangli pen ta la minu kitur alam ni ba karna pen ketheni nangthan ni kata. Amun da bangso aphuthak ke nila the, nila the, si chonghoi atum aso pen, si ilitum ke minu chara, ilitum ke ini cho atum, lapen minu chara bang, bang, arnam si ilitum aphan kerapdun, lasi laso arnam aphan si pame pon te ilitum ta angse, ilitum chotiki ahoi, chotiki ahoi, waso angse tame sok si tame miki arnam aphan klem pon, lasi ahok lo, ilitum lahai klem pon ke, kaheno, angse ilitum chotiki aso tame, me kecho, angse minu chara kelong nangji aphansi, ilitum abang kiki pon. Neli ta, neli ke along ke, along ke pek pek. Nelitum abangke, nelitum Maharapati abangke, nelitum chotiki abang joda. Neli ta dak abangke ban chini dun dere ban neli. Din tarik arni, hodet, hodet heno, niji ma mate henoji ma. Ahok labangke, kaheno alam eklang lepin lo. Athe langdamlo pulote ilitum non dak ke jiroi lo. Ta rong arat tame ilitum dak menu ke do. Labangke aphrang pen, aphrang pen hala ta arni kehot ave, hoi pi tame non labangke ilitum hala ke arni kehot. Ilitum an rong arat pen chenglok la jiroi kedo, la longri krehini ahabi atum pen chelang pensi labangke council along chohanglo, chohang pensi bangke apor pilo. So athaksi dak alongri tin sitame lason jongsi ilitum chohang thek pute labangke mepik alam lo. Lapen ilitum ta labangke chehang thek nangpo, athe ilitum jongsi chehang thek pute abangke ilitum aphan nangkepiji abangke aning pen ke bang ta mathathelo. Lasi ilitum abangsi hangsi, nelitum labang ta non het le nelitum non, nelitum lake kepinchong kali athe bang ta pensi nelitum ta lahai minu kekur ke aphrang pensi kedo, lasi laso abangke nelitum aphan ta arnisi. Pini ne bang parok aso atum le bilu puson thaksi labang nelitum aphan ta, nelitum aphan ta isi bondho mate isi nelitum aphan ta arni nanghot bikon nangji abangke nangpo labang. Mepik alam lo. Lasi chingvai chingvai pon lo, chingvai pon lo pute vai dak pen abang puthek thelang. Te laso arni abangke bikon, nangli bikon nangpo pu abangsi. Hang hang aduan. Chimaji bok. Hala bang kore bang ta seji. Pu bang kan bolok alu ji. Labang ke bojar arnam kan abang lo. Hala heli hin. Pini abirta ke lapu-ansi kangton iklo, lang-ikbom tame, dome thakme, kurvangthu.